Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg. Kuv yog Lis Hum, kuv thov hais ob peb lo lus rau saum fuab saum cua no. Twb vim yog kuv muaj kev tsis haum siab me ntsis txog ntawm khiv video tus tij laug Hmoob Amelikas channel Muaj Nto Ntuj, nws tau los ua ib khiv video nrhiav hluas nkauj nyob rau teb chaws Nplog no. Yog li ntawd kuv pom tau hais tias khiv video no kuj zoo rau tus ua lossis kuj zoo rau cov kwv tij Hmoob nyob rau lub teb chaws Amelikas, tab sis yuav tau ib lub koob phem thiab yuav tau ris lub koob phem yog peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog. Cov phooj ywg coob leej coob tus nyob rau saum fuab saum cua no, tej zaum nej ho yuav qhuas hais tias khiv video no tsim nyog ua lawm thiab yuav tau qhuas yuav tau txhawb nqa. Tab sis ntawm kuv tus kheej, kuv xav hais tias tus neeg phem los yeej muaj, tus neeg zoo los yeej muaj. Tab sis kuv xav kom ib tsoom phooj ywg, nej yuav ua tej khiv video zoo li no, yog nej cia li tuav npe ntsees hais tias zaj khiv video lossis yog zaj movie no yog Thaub Kos lossis yog Nas Qhom lub neej nkawd tau ua los mus no ces kuv yuav tsis hais cov lus no. Tab sis vim nej ua Hmoob Nplog thiab Hmoob Amelikas, kws yog hluas nraug Hmoob Amelikas raug hluas nkauj Hmoob Nplog dag, es nws los nrhiav txog npam kawg ho tsis tau raws li nws lub hom phiaj. Ces qhov no nws yuav poob tag nrho rau peb tsoom Hmoob Nplog yuav tau ua tus ris lub koob no lawm. Rau qhov nej cais tsis meej, ces luag lwm tus nyob rau lwm lub teb chaws luag pom ces luag yuav hais tias ntshe yav tag los Hmoob Nplog yeej dag Hmoob Amelikas li ntawd, hnub no lawv thiaj ua zaj movie li ntawd. Tej zaum yeej muaj leej puav dag lawm tiag, tab sis yog nej kam ua lawm nej yuav tsum tuav npe ntsees hais tias yog tus Thaub Kos lossis Nas Qhom no ces kuv tsis hais, tab sis nej yeej tsis tuav npe li ntawd, nej tsuas yog hluas nraug Hmoob Amelikas thiab hluas nkauj Hmoob Nplog hais li ntawd xwb ces yuav raug tag nrho rau peb tsoom Hmoob Nplog ua tus ris lub koob phem, ua tus ris lub koob dag noj dag haus no lawm. Yog li ntawd kuv kuj pom tus tij laug channel Hmoob Noog Moo kuj los txhawb nqa thiab qhuas hais tias zaj movie tus tij laug Muaj Nto Ntuj ua zaum no lom zem thiab tsim nyog txhawb nqa thiab tsim nyog ua kawg nkaus. Yog li ntawd kuv kuj tsis paub hais tias nej pab pawg kwv tij lossis nej cov muj cov khub cov phooj ywg nej ho poob nyiaj npaum li cas, es chim nej lub siab loj npaum li cas, hnub no nej thiaj los ua zaj movie no, es muab lub koob tsis zoo los rau peb cov Hmoob Nplog ua tus ris, es cia lub koob zoo rau nej cov Hmoob Amelikas ua tus ris. Qhov no kuv xav hais tias ntshe nej xav yuam kev lawm. Peb sawv daws ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, leej twg los yeej xav kom tau lub koob zoo, xav kom tau qhov zoo, tab sis qee leej qee tug nws npav qhov yooj yim, ces nws ua tau lawm los kuv xav hais tias yog nej kam ua, nej yuav tsum teev kom muaj npe hais tias tus twg yog tus dag, tus twg yog tus tsaug dag. Qhov no kuv tsis hais nej, tab sis yog nej ua, nej cia li ua luam li no xwb, ces kuv xav hais tias kuj zoo rau tus tsaug dag thiab tus dag lawm, tab sis nws yuav tau lub koob phem tag nrho rau tsoom kwv tij neeg zoo. Luag khwv luag noj luag haus xwb, tab sis luag yuav tau lub koob, lwm cov neeg nyob rau lwm lub teb chaws luag tsis paub ces luag yuav hais tias Hmoob Nplog txhua tus ces yuav dag Hmoob Amelikas tag nrho, es thiaj li muaj zaj movie kws nej ua tawm los ntawd. Qhov no yog ib lub koob tsis zoo thiab ib qho tsis zoo kawg nkaus rau peb cov Hmoob Nplog. Yog li ntawd kuv xav kom nej cov kws nej tau ua zaj movie no lawm, kom nej ua tib zoo xav thiab. Peb ua neeg nyob leej twg los yeej ntshaw lub koob lub npe zoo, tab sis peb ua neeg nyob ces qee leej qee tug yeej xav kom yus tau qhov zoo es cia luag tau qhov phem. Tab sis kuv xav hais tias peb yog Hmoob neej Hmoob tsav, yog txheeb yog ze, yog kwv yog tij, ua dab tsi ua tib zoo xav, ua tib zoo ua, ua tib zoo hais, peb Hmoob txoj kev sib hlub thiaj li yuav vam meej. Ho yog peb ua dab tsi, yus ywj yus lub siab yus xav tau hais tias yus muaj zoo lub tswv yim lawm yus cia li coj los ua xwb, tsam ib ntsis ho raug rua luag lwm leej lwm tus ho tu siab. Thaum ntawd yog ib qho tsis zoo nkauj. Mas kuv xav hais tias nej zaj movie, nej ua tus hluas nraug Hmoob Amelikas los nrhiav hluas nkauj Hmoob Nplog es nrhiav tsis tau zaum no, kuj zoo rau nej cov Hmoob Amelikas kawg nkaus lawm. Tab sis nws yog ib qho phem kawg nkaus rau peb cov Hmoob Nplog. Kuv xav hais tias yog nej chim nej lub siab, nej tsaug dag poob nyiaj poob txiaj, chim nej lub siab nej tso tsis taus, hnub no nej yuav muab coj los hais rau saum huab saum cua, yuav coj los ua rau neeg ntiaj teb pom, neeg ntiaj teb nrog nej paub no, nej yuav tsum teev kom muaj lub npe tso rau ntawd, ces kuv kuj tsis hais cov lus no thiab. Tab sis twb vim nej yeej teev tsis muaj npe lossis yog tsis yog thaub kos los nas qhuam no nkawd lub neej, nej cia li hais Hmoob Amelikas los nrhiav hluas nkauj Hmoob Nplog li no xwb ces yog ib qho, kuv xav hais tias yeej ib nyuag tub qaug zog rau peb cov kws peb yeej khwv khwv rau peb noj peb haus, peb tsis tau dag leej twg ib npib ib xus. Rau qhov zaj movie zaum no kuv xav hais tias yuav tau lub koob lub npe tsis zoo los lub koob lub npe phem tag nrho rau peb tsoom Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog. Yog li ntawd, kuv xav kom nej tsoom phooj ywg kws nej tau ua zaj movie no, nej hnov kuv cov lus no los nej txhob meem txom, vim peb yog neeg ib yam, peb txawj mob siab txawj tu siab ib yam nkaus. Tab sis peb yog kwv yog tij yog txheeb yog ze, peb yuav sib ntsib sib pom, peb yuav sib tuav tes sib hais lus. Yog peb tsis sib kho yam puav peb ua tsis sib haum lawm, yog peb tsis sib tham, peb tsis muab tshem mus ces qhov ntawd yog ib qho kws yuav ua rau peb muaj kev sib ceb nyeej lossis sib ntsib sib pom peb tsis xav sib hu. Tej zaum nej tsoom kwv tij nyob rau lub teb chaws Amelikas nej yuav xav hais tias txoj kev txawj nej yog cov txawj, txoj kev ntse nej yog cov ntse. Tsis tas li lawm los nyiaj txiag nej yog cov muaj ntau lawm ces nej yuav tsis xom cais dab tsi. Tab sis kuv xav hais tias tej nyiaj txiag ntawd nws tsis yog ib qho loj loj. Ua neeg nyob yeej yuav tsum nyob nrog nyiaj txiag thiab, tab sis peb txoj kev neej kev tsav, txoj kev sib hlub sib tshua, txoj kev sib ntsib tuav tes luag ntxhub ntxhi, qhov ntawd yog qhov zoo dua, qhov ntawd yog qhov zoo nkauj rau peb lub neej. Yog li ntawd, kuv pom tau hais tias nej zaj movie no nyob ntawm kuv tus kheej kuv xav nws tsis tsim nyog nej yuav muab coj los ua li no lawm. Vim kuv xav hais tias nej ua li no los yeej muaj xuaj yuav raug rau kuv tus kheej thiab, kuv thiaj li tau los hais ob peb lo lus li no rau saum fuab saum cua no. Es txawm yog nej ho poob nyiaj poob txiaj raug lwm leej lwm tus dag nej los kuv xav hais tias yog nej kab ua lawm nej yuav tsum kab tuav ntsees nws lub npe. Es tus twg ho yog tus raug dag, lub npe hu li cas los nej kab ua lawm kuv xav tias nej yuav tsum hais kom tau lub npe los, mas qhov ntawd thiaj li yog qhov yuav tsis raug rau luag lwm leej lwm tus. Ho yog nej ua nej tsis tuav npe lossis yog tsis muaj khub niam txiv ntawd lub neej yav tag los, kom tseeb kom meej. Ces qhov no yog qhov kuv yeej xav tias nej zoo ua los peb cov saib peb cov mloog kuj yuav ntsawv peb siab me ntsis me ntsis. Yog li ntawd kuv xav kom peb Hmoob peb yeej ib txwm paub tab tsis txaus. Peb tuaj nyob rau saum fuab saum cua no los peb yeej yog tuaj ua nam tas laub ua dau ua dig, sib daj sib deev ua si ua dau dig li xwb, yeej tsis xws li luag lwm leej lwm haiv neeg. Tab sis qhov ntawd vim yog peb txoj kev txawj ntse peb tsis tau caum cuag luag ces peb ua tau li cas los peb kuj ua. Tab sis mas kuv xav kom peb ntsia rau luag lwm haiv neeg thiab es ua yam twg los peb ua kom peb txawj sib hlub txawj sib zoo, sib ntsib sib pom los kom peb txaus lub siab los mus tuav tes luag ntxhwb ntxhi, hu koj hu kuv, qhov no yog qhov zoo. Es kuv xav hais tias zaj movie zaum no nej cov Hmoob Amelikas los sis yog tus tij laug Muaj Ntau Ntuj tau ua zaum no, kuv tsis thov txhawb nqa thiab kuv yuav tsis txhawb nqa vim zaj movie zaum no yog ib zaj kws muab lub koob phem koob tsis zoo los mus tso rau peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nplog, es cia lub koob zoo rau cov Hmoob Amelikas ua tus tuav tus coj. Qhov no yog ib qho tsis ncaj ncees thiab ib qho tsis zoo nkauj lawm. Yog li ntawd kuv yuav tsis qhuas, tab sis kuv thov twam los sis hais ob peb lo lus no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum fuab saum cua no. Es yog nej xav tsis xws li kuv xav los qhov ntawd yog peb txoj kev xav yeej sib txawv, tab sis kuv hais cov lus no los kom txhob tub qaug nej thiab. Qhov twg tsis zoo los kom peb sib kho thiab peb sib hloov pauv ua chaw hloov chaw kawm rau ntawm peb tsoom phooj ywg Hmoob thiab tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Es kuv zaj lus no muaj li no xwb, thov ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws kws nej tau los nrog mloog kuv ob peb lo lus kuv hais dhau los mus ntawm no. Thov ua tsaug.